Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam bekas waras kepada teman-teman semuanya, dulur-dulur kabeh ingkang kepareng tresnani dumateng kula Cahya Kuntadi. Alhamdulillah, ternyata sampai saat ini khususnya saya pribadi umumnya adalah para seniman yang berkecimpung di jagat pewayangan atau pedalangan itu ternyata banyak mendapatkan apresiasi yang positif dari berbagai pihak, instansi maupun dari universitas untuk penelitian dan juga untuk pengkajian. Itu yang membanggakan sebagai seniman dalang dalam berkarya untuk menata mutu dari pegelaran wayang kulit yang disajikan di masyarakat. Kebetulan Sanggar Madangkara ini kerawan, yaitu salah satu mahasiswi dari UNS, namanya Mbak Novi itu Mbak? Iya leres, Mbak Novi Triambarwati. Mbak Novi Triambarwati dari Fakultas FKIP Pendidikan Bahasa Jawa UNS. Nah, FKIP Pendidikan Bahasa Jawa UNS. Yang intisarinya ini meneliti untuk tugas akhir Mbak? Skripsi, tugas akhir. Dan mengambil salah satu pertunjukan saya dengan lakon Semar Bangun Kayangan. Saya akan berhubung Mbak Novi tadi sudah mengkorek banyak kepada saya, ini saya harus minta ganti, yaitu supaya menjabarkan kenapa kok Mbak Novi ini ingin meliti pagelaran wayang kulit saya dalam lakon ini Semar Bangun Kayangan. Dan sajian ini tidak saya naskah, tidak ada tagnya. Saya ketika dalang itu spontan saja, mungkin hanya hal-hal yang penting yang ada catatannya. Namun ternyata karena kerja keras dari Mbak Novi ini bisa mewujudkan sampai 58 halaman di luar intermezzo, yaitu limbuan dan goro-goro ya Mbak. Nah, coba Mbak, saya diberitahu kenapa, alasan apa yang membuat jenengan tertarik untuk meneliti ini, dan ini tujuannya sebagai apa, nanti konsepnya gimana? Terima kasih ya Bapak, saya izin menjawab. Jadi kemarin waktu saya terjun ke sekolahan itu saya mendapat kayak dari guru-guru itu mengeluh, ya bukan mengeluh sih Pak, sedikit curhat gitu. Nah, kalau anak-anak zaman sekarang itu pendidikan karakter atau karakternya itu sudah menjauhi dari karakter Jawa. Nah, ketika saya melihat pagelaran Bapak yaitu Semar Bangun Kayangan di channel YouTube Bapak, itu saya menemukan berbagai pendidikan karakter yang itu bisa dijadikan contoh atau tulodo yang baik kepada siswa-siswa, khususnya siswa SMA yang itu melajari cerita wayang Mahabharata angkatan Bapak. Jadi itu sebagai salah satu motivasi saya untuk mengambil cerita wayang Semar Bangun Kayangan karena di dalamnya terdapat banyak sekali pendidikan karakter. Ya, jadi terima kasih Mbak Novi. Nah, setelah menjadi naskah ini ya Mbak, naskah ini padahal saya nggak punya ini malah naskahnya ini. Ini nanti setelah ini jadi, setelah saya koreksi, setelah itu tahapnya apa lagi? Ya, setelah dikoreksi tata bahasa saya yang masih sangat-sangat kurang ini ya Pak, itu nanti saya analisis wujud nilai pendidikan karakternya. Nah, di sini saya kaitkan dengan 18 nilai pendidikan karakter menurut Kemendikbud 2010. Yaitu ada 18. Nah, itu loh 18. Kalau diwayangkan ada pakem namanya Mbak, Serat Adiparwa. Adiparwa itu Adi itu linwe atau ya lebih lah hal-hal yang menonjol. Parwa adalah bagian dari cerita wayang itu, babonannya adalah 18 parwa. Malah sama itu. Malah saya baru tahu itu Pak. Ya, maka saya kasih tahu. Terus apa saja Mbak nanti 18 nanti? Nah, yang pertama itu ada religius Pak. Ini dibuktikan dari menit ke 2 jam 44 menit ini Pak. Itu dari Parago Petro itu berkata, Bapak niku ngumpulake para lurah-lurah sak negara Ngamarta niku pendak Jemuah Kliwon ngumpukaken Karang Kadempel. Kejawi ngapuntenaken pirembakan utawi sarasihan wanciling serdalu lajeng nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos nindakaken puji pikir ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu nyuwun dumateng purbaning Giwang Agung supados negara Ngamarta saged tentrem pulih kaya wingi. Itu religi ya? Satu religi. Apa tuh nggak Pak cara ngomong pakai bebas, bahasa? yang penting jelas, nggak apa-apa. Asik gerta-gertu. Kenapa kok ini masuk religius? Karena menurut saya Pak, ketika Petrus mengucapkan itu sebagai pesan bahwa seseorang itu kalau mau berusaha itu tidak hanya usaha, tapi juga kalau mempunyai cita-cita tidak hanya berusaha, tapi juga harus berdoa kepada Gusti Allah.
Jadi masuk nilai religius. Doa dan usaha gitu ya. Terus nilai kedua yaitu jujur. Jujur. Yang pertama ada religi, yang kedua adalah kejujuran. Nah, jujur. Apa? Paraga Petruk malih Bapak. Nah niku kados mekaten. Loh, kula niku pancen wong mlarat. Kula niki kere mboten gadah napa-napa. Ning pawitan kula urip mung jujur lho, Den. Kula niki nggunakake kejujuran pancen bondo ra duwe, pangkat ra duwe, derajat sawah omah ra duwe, ning kunci kula urip niku namung kejujuran. Niku pakem kula. Kula mboten nate ngapusi, mboten nate goroh, mboten nate mlenjani janji. Mergo kunci modal kula urip mung niku. Nah, niku Petruk secara langsung menjelaskan bahwa kunci Petruk urip iku namung kejujuran. Amargi sing diugemi niku nggih namung jujur niku. Menawi Petruk jujur mungkin nggih dihormati dening liyane makaten niku. Luar biasa. Nilai pesan moral tentang kejujuran yang disampaikan oleh Petruk. Nggih. Setelah itu apalagi, Mbak? Banjur nilai disiplin, Pak. Disiplin. Nggih, Bathara Guru ngendika, Durga, nadyan to aku ki kuwasa nanging panguasaku ora kinarya gada. Mula sing gedhe pangapuramu, aku ora bisa minangkani sing dadi panyuwunmu. Nah, ini ketika Betari Durga nyuwun mejahi semerten Bathara Guru, Bathara Guru kan nolak nggih, Pak. Amargi nggih niku Bathara Guru ketika menjalankan itu harus sesuai dengan peraturan. Betul. Itu disiplin. Nggih. Betul, nggih. Nggih, banjur Petruk malih ngendika, yen wis cukup budhe kula wangsulni, monggo. Ini ketika Petruk mengembalikan jimat jamus kepada yang tadi dipinjam ya dari Dewa. Jadi ketika orang meminjam itu juga harus dikembalikan jika sudah selesai. Biasanya mau minjam ini ora dikembalikan malah disaruh padu gitu. Dikira sampun lali. Banjur kerja keras, Pak. Nggih, kerja keras niku dibuktekke Petruk ngendika, aku tak lereng dilut wae. Ambekanku ki lho kaya arep pedhot-pedhota ben tumata sik napasku yen ya tak lereng dilut. Nah, ini kan sebagai bukti ketika Petruk dan Bapong itu melawan Gatotkaca. Ketika harus nguluk layangan seperti orang ngumpulin layangan itu. Bagong yang menjadi layangan, Petruk sing mengendalikan dibawa terbang oleh Gatotkaca itu. Nah, itu kan sebagai bukti kalau Petruk sudah bekerja keras untuk melawan Gatotkaca. Banjur nilai kreatif, Pak. Nah, nilai kreatif. Dia naskah Semar Bangun Kayanu naskah Semar Bangun Kayanu menika kata sangat nilai kreatif ingkang saged damel tuladha, Pak. Kados to niki Petruk ngaken ten Bagong niku ngeten. Nah, Sumbarana Gatotkaca mengko purba saka ngisor sing ngambati aku. Tak purba. Nggih. Dadi mengko tak culne tekan dhuwur, tak gelandang medun, mengko yen tekan ngisor tak munggahke maneh. Tak culke meneh, mengko lak Gatotkaca suwi-suwi kentekan kekuatan. Yen wis Gatotkaca kentekan kekuatan, awake dhewe karinin kes Gatotkaca, Gong. Niku sebagai bukti kreativitas Petruk ya. Terus mboten ngomong otot amin nggih. Otak nggih. Terus ingkang nomor kalih niku ketika Bagong kalih Petruk nglawan Baladewa. Nggih, Bagong ngendika, "Kosik, mengko yen awake dhewe maju perang aja nyerang endi-endi. Ning sing diincer mung pupu kiwane Baladewa tok, liyane aja." Wis to, pamane aku tidak, kowe genti sing ngajar Baladewa. Ning sing diserang pupune kiwa terus ngono kuwi. Mengko yen kowe sing tidak, aku genti sing ngajab tak pancale pupu kiwane aja ngancem liyane. Aja miloro liyane, tetep pupu kiwane terus. Nggih, ini kan kreativitas Bagong damel nyerang Baladewa. Amargi nek mboten nonton mboten menang. Mboten menang. Nggih. Kalah rusa, kalah sekti. Kalah rusa, kalah sekti. Terus niku sebagai wujud kreativitas. Banjur demokratis. Demokratis niku ketika Petruk ngendika kaliyan Baladewa mekaten, Pak. Mangke riyin, kula niku tamu sampeyan ya dayuh. Apa ana nggih dayuh. Ngapunten, Pak. Apa ana tinane dayuh kok nyingkirke dayuh mboten enten. Sampeyan kalih kula teng mriki derajate padha. Sampeyan dadi ratu lak teng Mandura. Teng mriki padha dayuhe. Ing atese padha-padha dadi tamu kok nundung tamu niku pripun? Ingkang wenang nundung kula namung Ratu Ngamarta. Ini kan sebagai bentuk demokratis ketika sama-sama di depan Ratu Ngamarta, mereka sama-sama sebagai tamu yang mempunyai hak dan kewajiban sama. Ngoten, Pak. Miturut kula niki, alhamdulillah menang leres. Nggih, terus semangat kebangsaan. Nggih, niku Petruk ketika berkata
pripun kersane kula diperintah medal Jawi, mboten napa-napa monggo dibuktekke kaliyan tiyang sak jagat paugeran, kula sing bener jejer sing luput mawet sapa bibit ala wahyune bakal sirna. Monggo medal Jawi ingkang mengkono calone ana Ratu Mandura kewirangan tenan. Nah, ini sebagai bukti Petruk bakal melakukan apa saja untuk melawan Ratu Mandura. Itu melawan mesin yang melawan itu karena dia mempunyai semangat kebangsaan untuk mengubah, ini kan ceritanya kan untuk mengubah Ngamarta supaya budi pekertinya kembali seperti semula. Nah, dia Petruk itu berani mengorbankan dirinya untuk mengubah Ngamarta itu kembali seperti semula lewat jamus Kalimojati itu. Tapi selain itu, ini Baladewa kan dari luar negara, Amarta, ya seperti itu. Jadi Petruk sudah merasa kalau ini nanti sampai Kalimosodo yang menjadi simbol dasar negara kok sampai nanti diberikan kepada Baladewa, ini nanti akan membuat negara Amarta menjadi lemah. Di sana juga bisa disampaikan itulah semangat kebangsaan dari seorang Petruk. Sangat ditambah. Ini kalau tambahin Pak. Nggih. Banjur cinta tanah air Pak. Cinta tanah air. Nek miturut Kemendikbud kan cinta tanah air iku tegese sikap, cara mikir lan cara tumindak gawe bela negara. Nah niki dibuktikan dari Bagong. Kata-katanya seperti ini Pak. Monggo wis cetha welo-welo awake dhewe iki melu bapak berjuang arep nentremke negara Ngamarta. Nuruti apa kang dadi panangising nggih Pak iki. Panangising. Nggih para kawula dasi supaya bali marang wujude jimat jamus Kalimosodo, bali marang dasare negara kuwi lak cita-cita utawa gegayuhane sing apik. Nah, itu sebagai wujud cinta tanah air yaitu sikap cara mikir, mikire Bagong menawi itu sebuah cita-cita yang harus diwujudkan nggih. Lan cara tumindak gawe bela negara. Ya kan Petruk kalian Bagong ini kan berani bertindak walaupun itu membahayakan diri sendiri, sowan teng Ngamarta yang berdua. Nggih ngoten. Itu sing mlebet cinta tanah air. Banjur bersahabat niku Puntadewa. Nilai persahabatan ini ya. Sahabat nggih. Dados Puntadewa ngendika, kula nyuwun sewu saha nyuwun agunging samudra pangaksami Prabu Mandura kepeksa anggen paduka paring dawuh kedah kacandhet langkung rumiyin karena tripalungguhan sapunika para punakawan Petruk miwah Bagong saniki sowan ing nagari Ngamarta. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten Prabu. Nah, niki kan Prabu Mandura itu ratu ten Mandura nggih Pak. Sowan ten Ngamarta ananging Puntadewa niku menggak amargi Petruk kaliyan Bagong nggih sowan. Walaupun Petruk kaliyan Bagong niku namung kadosta masyarakat biasa, tapi ten Puntadewa dipersilahkan untuk menyampaikan apa yang ingin disampaikan ketika sowan itu. Jadi Puntadewa bersahabat atau tidak membeda-bedakan antara siapa yang bertamu. Betul. Nggih. Banjur wonten cinta damai. Cinta damai. Nah niki ketika Petruk berkata, mila saking menika kula jane boten ngajab dadi dredah minggah pancabakane boten. Estu lair batin boten. Ning kula namung nyuwun pirembagan menika kanthi nyuwun sewu akal ingkang sehat, pikiran ingkang jernih utawi resik ngaten. Ini ketika Petruk itu ditantang untuk melawan Baladewa, Petruk sudah memberikan opsi yaitu tidak perlu padu perang berkelahi, cukup dipikirkan kanthi jernih utawi resik ngoten. Terus sampun sebenarnya Petruk itu sudah menawarkan, tapi kan Baladewa sampun emosi amargi dituduh walaupun sebenarnya bener. Ya. Banjur peduli sosial. Peduli sosial niku ketika Bagong kalih Petruk ngeten. Ora ya ampun ora, tetep bilani kowe Truk, mengko yen ana bobol borote Petruk sing maju Bagong kuwi tenan. Iki ketika Petruk nglawan Gathotkaca, Bagong tetap akan bilani utawa membantu. Iku sebagai bentuk peduli sosial Bagong kepada Petruk. Dan terus banjur Bagong melih niku
Nggih, ngoten niku merga ati kula ayem cedhak karo para kawula cilik, cedhak karo wong-wong sing uripe keserakahan ning ati ayem merga iso bantu para-para ngoten niku. Okay. Nah, itu ucapan secara langsung peduli sosialnya Bagong kepada masyarakat kecil. Jadi Bagong ucapin secara langsung boten hanya keserakat, bukan keserakan. Keserakat itu maksudnya ya hidupnya yang prihatin. Oh nggih. Nanti aja. Nggih, nanti itu mriki ya, Pak. Siap, nggih. Tasih kata sangat mengke Pak, tembung-tembung ingkang tasih kirang bener. Nah, banjur wonten tanggung jawab niku dibuktekake ten paraga Petruk ngendika, "Lah niku kula sowan ing ngarsa paduka menika dipun utus dening Bapak Semar. Syukur menawi para Pandhawa kersa kula boyong tindak dhateng kampus ireng, menika kula ngaturaken panuwun. Ewadene kok wonten karepotan mangke kula tak ngampil kemawon jimat Jamus Kalimasada minangka paseksen supaya para kawula bali marang Kalimasada, bali marang dasare negara yen dipun keparengaken ngampil matur nuwun." Nah, ini tanggung jawab Petruk menyampaikan amanat dari Semar nggih ke Puntadewa itu secara benar. Jadi tanggung jawabnya ngoten. Terus ingkang nomor kalih nyuwun sewu niki Petruk nggih Pak. Nyuwun sewu Pak, kula sampun manut dumateng perintah jenengan ngendika sowan ing Ngamarta lan para pepundhen Pandhawa kersa kula boyong dhateng kampus ireng. Nah, ini juga sebagai bentuk tanggung jawabnya Petruk sudah berhasil membawa Pandhawa ke kampus ireng sesuai dengan perintah bapaknya. Tanggung jawab. Nggih, nah ini sebenarnya kan ini kayak tadi ya Pak, yang religius kan tadi cuma saya bacakan satu. Sebenarnya ada dua. Nah, ini nanti ada di sini. Jadi nanti contoh-contohnya itu kumpulannya itu wonten mriki ngoten. Iya, nilai-nilai dari Kemendikbud ya. Itu tadi 18. Itu karena ini hanya mencakup 18 atau memang 18 itu? 18 itu sudah di apa nih Pak? Udah dari Kemendikbudnya 18. Tapi saya menemukan di sini itu 12 tapi religiusnya tidak hanya satu, tanggung jawabnya tidak hanya satu gitu Pak. Gitu. Jadi ada 12 jenis nilai pendidikan karakter tapi totalnya itu ada 26. Oke, terima kasih Mbak Novi. Ini tadi sudah disampaikan ternyata pendidikan karakter dalam pagelaran wayang kulit Lakon Semar Bangun Kayangan, walaupun yang tampil itu tokoh-tokoh humor saja itu. Humor. Itu saja sudah ada 12 pendidikan karakter yang bisa disampaikan dalam satu pagliran, padahal itu adalah lakon yang santai, lakon yang penuh dengan humor. Saya bisa mengukur kalau lakon-lakon yang lebih berat ini nanti pesan moralnya pasti lebih banyak, lebih lengkap. Terima kasih kepada Mbak Novi Tri Ambarwati yang telah memberi apresiasi dan juga penghargaan kepada seni wayang dan juga pedalangan. Dilanjut terus, cintailah budaya Indonesia. Terima kasih.